Ladies and gentlemen. First Filipino rap battle. Banigma. I'm Kulambo. From my right, Lugi. Lugi, dali namin after. Puro kupit. This is L-U-G-E. Lugi. From my left, Ramulo Records. The Alexander the Great. The head. Yeah. This is Mr. U-L-O. Uno. Nice name. Costoin. Costoin. Wala akong Lapit kayo. Edo Bird. Siya na una. Edo Bird. Start. Oh. Start you. Start. 1 minute. Start, Lugi. Fire! Bakit ba ganyan kalaki ang ulo mo, Adong? Kaya naman pala kasi mukha kang dihado. Manong, tipaklong. Sabi mo yung oras. Sige, tuloy mo lang. Sabi mo yung oras. Mukha kang bago. Palingin ko'y bago. Kasi ang nanay mo. Naluging. Sige, sabi mo yung oras. 30 seconds. 30 seconds. Tuloy mo. Teka lang, nag-iisip Sige, mag-isip ka. Tuloy mo. Ako si Tuloy natin, Lugi. 3 rounds. Kalaban ko mukha na nga na Dugi. Mukha kasing tirador. Mukha kang birador. Kamukha mo na si Jero. Mukha ka pang labat. 10 seconds. Diba kamukha mo si Jero? Mukha kang basurero. Kaya tuloy naglihi ka sa kusinero. Time! Stop. 1 minute. Start. Yo! Yo. Sigap? Supot na tol. Sapot mo, tol! Hindi ka pa magpatuli. Ito ba yung kalaban ko sa rap? Ikaw ba yun, ha? Ito ba yun? Ikaw ba yun? Galing probinsya. Ikaw walang probinsya. Anak ni Apple di Apple. Anak ni Apple di Apple. Probinsya. Wala lang masabi. Papatay ka.